Hello guys, Arman channel la ko lom le vek chawni video mani karon siam ho kha infill theina chu ni chu karon siam achan chu vai hi in ti du la le theilu tu ka ke po ka te reng ka tong ve to ni ka feel ani tuna hian mi in ti du da le lu ka nang ni po machine in ni tho ang in an ni po machine an ni ve tho nam dang an ni ni mai chu wang in nang man hi in lo wo chia ma enge in point ti ka mi ron comment la kula chuan abi takin ka soi che khel lo chu tiang tha ai zo la hen kal ve la tu nang la generation a hen enge thil thleng ti vel te hi en ve shin lo mi en ting yan biak thin en ting nge hei ka soi thiam lo ni zo mizo rong hi ka phang khat lu tu ka chon ka soi thiam thalo ni nang ma ni zo ni se thiam mai ka ringa chon vai ho hen enge in pui soi enge in mu sit em le ke po ka tong sal tol tu school ka lai te khan vai chia vai a ti den ko thina enga ma ga ngai chuang thino ka beng le la ma hen ka thum lu ta le la ma hen ka phor so ve thin ni ke chu enga ma ga ngai chung lo mi dang te khan ril ru khan na ve thei tho ti hi se ve ula ke pun ka lo mi zo lampang mi zo hei karon soi chet na lampang video karon siam ta ka soi chet la han mi eng mu za chuan meron komena ka ne kang che ka soi sang che ka mu hu na che ka khoyang che Bangalore ai oma khoi la ngai om i sti kha ti meron che karon khoyang che dia chun ben hei tia lom ti ho kha Bangalore ka om i Dakar thum chung ka khoyang che meron ti tu kha khongai takin ron kal te in chapau le tu khi boi thla zo ni chapau le tu ka ti chu in vain ni kherlo zuru edik ongai na shelo nu le pa chom lo kum som ni panga kum som thum ni to chu tiang vel mi chu chuan ni he kum som pariat ba ka ni lo kum som paro ka tring na ka thok to class 10 ka zira nu khan enga ma sarkar na ga thok thei don lo ti ka in sia chu wangin kalai na kal mai tuna hen ka kum rol pi ho hen mo ke mang hei kain ti eng lo vak ani chong lo ke mang lo hi an la om mi long ka kum rol pi a hian kum som pare da hian kum som pare da tia hlo te hi tu chon mo be fe ngai ke po seum ka tur na sa tol tu min hawa ti kha ti tia ki po kan lo ve in lo she thiam ka ren ani mi hi mo sit vak lo la respect kula an mani pon ro an lo respect ve ang chu chen ti jong hi ni se du to phodang